Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya a jeng kaw na hkying 2024 ning, February 26 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Daw Shi Htu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, Laiza Lahta Tsang jawng a, tsang jahku npu na jawng ma ni a awng sum shapraw ai shiga, immigration jawng hpe April praw kaw na hpaw sharin hpang na shiga hte, hpyen yen dabang kata dum nta dingsa ni hpe gram galai na matu yak hkak nga ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. 2023, 2024 ning hpaji ladaw, Laiza Lahta Tsang jawng a tsang jahku npu na jawng ma ni a awng sum hpe, 2024 ning February 26 ya jahpawt, hkying 8 aten, Laiza Lahta Tsang jawng kaw ndau ai lam nga ai re. Hpaji lam hta galoi mung rawt jat hkra, jawng ma hte jawng ma kanu kawa ni madung shakut ai re. Ginjaw hpaji dap, mungdan asuya sha shakut na jawng langai rawt jat na matu mung n loi ai. Anhte a amyu sha ni a ningbaw ningla tai wa na ma ni hpe shalat shaban ai hta, yawng n-gun da ting atsam dat nna, myu hte mungdan a matu nli kaja tai ai jawng ma hte, jawng ma kanu kawa ni tai sa wa ga nga nna, jawng up sara num kaba Sing Nyen Ja Mai Ya Na zawn tsun ai. Ya he, jawng ma kanu kawa ni hte, i jawng ma ni hte tsun yu ai lam gaw, anhte hpaji lam gaw galoi mung, kanu kawa ni jawng ma ni yawng ting shakut ai, anhte ginjaw hpaji dap, anhte jawng ni sha shakut nna, mungdan asuya sha shakut nna, anhte jawng langai rawt jat na matu, anhte amyu sha shawng lam a shakut shaja ai lam hta, ma ni gaw grai ku ba ai, i, kanu kawa ni ma ni hpe, bai yu gawn ai kanu kawa ni mung grai ku ba ai lam ni, grai myit tsang ai lam ni gaw grai byin na sai ngu, anhte mung jaw kata gaw nga yang gaw, ndai jawng lung laika sharin ai, anhte ma ni hpe, ngu ai, shani shagu ma ni laika sharin ai shaloi, anhte masat jaw ai ma ni, i, ginjaw sample kaw ma ni gaw, dai masat nga majaw, dai hka sung ai lam gaw, nga hku rai nga, dai ni a shawoi shaning na tsun ai na, sample hpe sha madung dat mat ai re yang gaw, anhte dai ning gaw ma ni hkrat ai lam tsawm na law wa na re, ngu rai ting, anhte jaw tau na, anhte performance hpe masat la da ai lam ni galaw ai, ma ni attendance masat ni, jawng sa ai masat ni, ya shaloi, sample ten gaw hkai ai, hkai ni hte wang wa shaloi gaw, ndai awng ai ma gaw, raw ai hpe mu. Dai ning na hpaji ladaw hta mung masa hpyen masa a majaw, shawoi shaning na hta mayak amyu myu hkrum sha ai lam ni law law nga ai rai tim, jawng ma ni jawng gan pat kau ra ai zawn rai lam ni nga ai re hpe mung na chye lu ai. 2023, 2024 hpaji ladaw, tsang shalun san poi hpe, February 12 ya shani gawn 15 ya shani du hkra htai ai re. KG gawn grade 9 du hkra htai ai jawng ma yawng, 1204 rai nna, awng pru ai shadang gaw 2139 re hpe shi sawk hpraw mai tang madun da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, Mungchying Up Hkang Dap, Masha Pru Shang Makan Dap, Ginjaw Immigration Rung kaw na hpaw sharin ai, masat yang 15 Immigration jawng hpe, April shata praw 3 ya kaw na hpaw sharin hpang na re lam na chye lu ai. Immigration hpaji sharin hkam la nna, Immigration hpaji hte amyu hte mungdan a magam bungli gun hpai na, Wunpawng shi shadang sha ni shawk shawn wa mai ai lam hte, jawng de lawan dik ai hku du zup na matu mung, Ginjaw Immigration Rung kaw na ndau da ai lam nga ai re. Ndai jawng hta shawk shawn wa mai ai jawng ma ni gaw, kani nanghpam tsep kawp n lu sha ai rai na, hkumhkrang hkamja lam hkrak ai rai na, hpaji madang yawm htum, lahta tsang jawng awng nna, janma gup sai jawng ma ni, num zawn zawn, la zawn zawn re ai ni hpe n hkap la ai lam hte, asak 18 ning a lahta na ramma ni shawk shawn wa mai ai lam na chye lu ai. Hpyen yen aten ladaw na mat wa ai hte maren, Shanglawt Asuya Up Hkang Ginra kata nga hpyen yen dabang shara shagu ngu na, hpyen yen dum nta ni law malawng gaw dingsa tsam hten nna n mai rawng nga masai lam byin nga ai re. Jeyang hpyen yen dabang hta mung, gawgap galai la ra ai dum nta dingsa ni malawng maga rai nga sai rai nna, ya aten, n gram yang n mai nga sai dum nta ni hpe sha madung tawn nna, Metta Foundation karum ningtum hte byeng gram nga ai nga na, dabang up, salang kaba Hpau Re Brang Ja tsun ai. Dabang kata na dum nta dingsa ni hpe ra wa ai hta hkan nna, bai byeng gram rawng nga ai hte, law malawng re majaw, shaning shagu ngu na dum nta byeng gram ra ai mayak ni hkrum nga ai lam hte, shawng daw hta gaw gap tawn da ai nta yan ni yawng ngu na mung, byeng gram ra nga ai lam tsun ai. Hpyen yen dabang dum nta dingsa ni byeng gram ra ai shara gaw, jeyang dabang kaw sha n re, Hpum Lum Yang hpyen yen dabang hta mung nta 90 jan grup yin hte, Woi Jai hpyen yen dabang kata hta mung dum nta 100 jan grup yin, bai gram gaw gap ra ai nga nna dabang lit nga ai salang ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.